Пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ Сапсан пуйӑс Шупашкара ҫити. Вӑл мӗнле районсем витӗр ҫӳреме пуҫлӗ? Трасса ҫывӑхӗнче пурӑнакансене шавран хӳтӗлӗҫ-и? Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва паян транспорт министерствинче халӑхпа сӳтсе яврӗҫ. Калӑпӑшлӑ проект Раҫҫейӗн 11 регионне пырса тивет, ҫав шутра пирӗн республикӑна та. Ҫул Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш, Шупашкар, Етӗрне районӗсем витӗр иртмелле. Вӗсенче халӑх итлевӗсем иртнӗ ӗнтӗ. Етӗрне тӑрӑхӗнче пурӑнакансем ҫӗнӗлӗхе хапӑл туса йышӑннӑ. Ҫулсем урлӑ, если эстакада тӑваҫҫӗ пулсассӑн, эп шутлатӑп, йывӑрлӑхсем пулмалла мар. Шав шавӗ вӗсем 700 метр таран расстоянинче илтӗнмелле мар теҫҫӗ. Если защитный экрансем пулсассӑн, Етӗрнесене эп шутлатӑп, чӑрмантаракан шав пулмасть вӑл. Эпир тӗл пулса калаҫрӑмӑр. Ҫак варианта, ҫак проекта ырӑ турӗҫ Етӗрнесем. Мускав, Хусан, Екатеринбург чукун ҫул магистралӗ федерацин тӗп Атӑлҫи округӗсене тата Урал тӑрӑхне ҫыхӑнтарӗ. Унӑн тӗллевӗ пӗр-пӗринчен чылай аякра вырнаҫнӑ пысӑк хуласене ҫыхӑнтарасси, пассажирсене турттарассине хӑвӑртлатасси тата хамӑрӑн ҫӗршыври чукун ҫулсен пӗлтерӗшне ӳстересси. Тепӗр ырӑ пулӑм ҫӗнӗ проект пурнӑҫлансан ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленӗҫ. Питӗ нумай инвестици килет. Иккӗмӗшӗ ӗҫ вырӑнӗсем, налук бюджета сахал мар килет. И тата виҫҫӗмӗшӗ, мӗншӗн Етӗрнесене питӗ аван ҫак япала, пирӗн тавралла Етӗрнерен тавралла каякан ҫул пур, ҫавна туса пӗтерме тата 406 миллион таранах укҫа кирлӗ. Вот ҫак хӳтӗпеле ҫав ҫула туса пӗтересшӗн эпир. Ҫӗнӗ лини тӑршшӗ 1620 ҫухрӑмпа танлашӗ. Пуйӑс ҫул ҫинче 8 сехете яхӑн пулӗ. Сапсан ҫулне хута ярсан Мускавран пӗр-пӗр хулана пӗр-икӗ сехетрех ҫитме май килӗ. Республикӑра пурӑнакансен те Раҫҫейӗн тӗп хулине хальхи пек ҫур талӑкра мар, 3 сехетре ҫитме май пулӗ. Кӑнтӑрла пуйӑссем сехетре 200-400 ҫухрӑм хӑвӑртлӑхпа ҫӳрӗҫ, ҫӗрле 140 икҫӗрпе. Проекта пурнӑҫа кӗртме патшалӑх пулӑшӗ. Федераци бюджечӗ мӗнпур тӑкакӑн 70 процентне саплаштарӗ. Ыттине уйрӑм ҫынсем хӑйсен тӳпине хывӗҫ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, ҫулталӑкра 10-13 миллион ҫын ҫула тухмалла. Пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ пуйӑспа уйрӑмах Китай, Япони тата Франци ҫӗршывӗсенче анлӑ усӑ кураҫҫӗ. Францире, сӑмахран, ҫӗршывра пурӑнакан халӑхӑн 83 проценчӗ Сапсанпа ҫула тухать. Халӑх итлевне чылай ҫын хутшӑнчӗ. Унта чукун ҫул магистралӗн мегапроектне хатӗрлекенсем, тӗрлӗ министерствӑра тӑрӑшакансем, ҫавӑн пекех район пуҫлӑхӗсемпе ахаль ҫынсем те тухса калаҫрӗҫ. Ҫӗнӗлӗхе ӗҫе кӗртекенсем кашни сӗнӗве шута илме, 10 кунран ҫӗнӗ проектпа паллаштарма шантарчӗҫ. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Республика.